arkadaşlar. Bugün Minecraft Sade Survivor'ın 4. bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar evde birkaç değişiklik olmuş olabilir. Çünkü benim bölümler silinmiş. Ben de tıpatıp aynısına benzeyen bir ev yaptım. Birkaç dekorasyon yaptım. Ve video dışındayken de şöyle bir tane dediğimiz şelaleyi yaptım. Şelaleyi yaptık. Ve yanında avucum var. Ahmet Sait. Şöyle güzel bir şey oldu. Akşam mı? Arkadaşlar bu bölüm tarla yapmayı düşünüyorum. Ahmet de evet, garip şeylere dönüştürüyor sürekli. Bana bak. Ay Ahmet çok mutlu gözüküyorsun. İğrençsin ya. Ahmet çok iğrenç. Vurma bir. Ahmet gel sen birazcık odun toplasana, beyaz ya da bir tanesi. Topladım sandıkta. Tamam onları ver. Ama sandıkta var. Arkadaşlar şuradan bir şeye bakacağım. Bana bak. Abi bana baksana. Biz çalmıyor ki burada abi. Bana bak. Aa bak böyle çok rahat. Ben uzaydayım. Acaba şu yuvarlağın boyutunu nasıl değiştiriyoruz? Ona bakmak istiyorum. Bunun nereden yapıldığını söylerseniz çok memnun olurum. Bakıyorum. Burada gözükmüyor şu an. Evet tamam. Benim düğmeler kocaman. Ne yapıyorsun sen sürekli? Artık dönüşme. Tamam oldu. Tamam arkadaşlar, şimdi Ahmet odunları alayım ve şimdi tarla yapacağız. Onun için önce bir tane çit yapacağım. Bir tane çit yapacağım. Bayağı bir. Ve senin odunları versene. İnşallah. Bunlar da benim. Ahmet al bak şu kovayı. Bende bu kova var. Tamam bunu da al, sen onlarla su taşıyacaksın, tamam mı? Şimdi nereye yapsak Ahmet? Nereye? Oha arkada gezgin var. Vallahi. Allah göre öldürürüm akşam. Gezgin öldürürüm. Tamam onu öldürme. Kaçıyorlar. Öldürürler şunu. Neden öldürüyor? Başka mı yapsak yoksa şu yan tarafları mı yapsak? Abi kesiyor. Evet arkadaşlar geri döndük. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Lütfen yorumlarda yazın. Şu an basınca yuvarlak bir şey çıkıyor. Onu nasıl büyütebiliriz? Nereden? Onu biliyorsanız lütfen bana iletin. Yorumlarda. Yorumlarda yazın. Yorumlarda kalp bırakacağım. Evet, yorumlarınıza kalp bırakacağız. Hatta evin arkasına yapalım mı? Abi geleceğim. Aa bak buraya da olabilir. Tamam ya evin ama kürek yapsana bir tane. İşte lazım. Bende kürek var. Aa bende de varmış. Ama bak gelsene benim yanıma. Şuraya kadar çıkabiliriz. Ben gelemiyorum kanka. Ay kazmanın ay kırıyorum. Ne kırıyorsun? Neden? Kaç tane fırın yapacağım? Neden fırın yapma, fazla gerek yok.
O zaman sen şey yap Ahmet. 2 tane daha yap yeter. Emre ben tatlı. Ben tatlıya dönüştüm. Tamam tamam. Hadi gel bir yapalım. Bak bir şey baksana. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And even getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. Singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Abi Ahmet ne yaptın? I may be crazy, don't mind me. Ahmet çok abartmışsın ya. Evet şimdi Ahmet muzlu çikolataya benziyorsun. Çikolatalı muz. evet. Şimdi Allah ben. İşlerimizi yapıyoruz şimdi abi. Bak. Ne oldu? Şimdi önce bu önü belirleyelim. Bence şuradan. Birazcık da büyük olsun çünkü fazla tohumumuz var. Bir de evimizin yanında lav var ha. Gel bak. Gel. Arka bahçedeyim. Bak gel. Gelsene. Baksana be. Şuradan bakınca çok garip gözüküyor gel. Oha, bir şey var içinde. Oha Ahmet bak gel bir yakınlaş şuna. Bir şey gözüküyor. Ciddiyim bir şey gözüküyor git bak. Ya öldürmeyeceğim git bak. Ahmet döverim öldürürsen. Ben de sana 2 kere vuracağım. Sinirlendim ben. Allah. Ahmet döverim ya gelme. Ahmet. Aa. Gel işte. Hadi gel. Ahmet gel bile. Ama bütün odunları bana alsana. Ne odunları? Ne yaptın? Hayır ev dışında vardı ya biraz daha. Nerede onlar? Versene. Evet verir misin lazım? Ya cheat yapacağım ver. Ver yapamıyorsun. Ver o zaman ver. Ahmet döverim hadi. Ahmet haydi zaman kaybı yapıyorsun. Abi dur şu parkuru bir tane daha yap. Haydi. Vuracağım mı lan? Hayır. Verirsen vurmayayım hadi. Dur abi bir tane daha parkur yapayım. Abi. Hadi ver. Tamam dur. Tamam. Buraya düştü. Bak böyle çıkılır. Verir misin? Ahmet sen zaman mı kaybıyor? Ama ver hadi. Oha. Bak bak oraya şöyle atlayacaksın. Biliyorum hadi hadi. Tamam attım. Evet arkadaşlar sonunda verdi. Zorla. Gel lan. Ben bunu surat olduğu için sana ne oldu? Ahmet yapma. Aa. Oha.
Fatma şey... Tamam ben bir şey soracağım. Neyse o Çok acıkıyor bu ya. sana koşturduğumuz için Bir an önce şu tarlaya yapayım da. Yok şimdi gerek yok. Sen bir su taşı bana. onların kaç tane Yok. var mı? Şimdi değil. Tamam doldu. Ben şimdi hemen evet. Ama sen de bir şey yapmıyorsun biliyor musun? Ben de öyle seni duruyorum yani. Ne yapıyorsun orada? Tamam. Bak bu arada bende bir şey var. Gel. Bak bak. Ama neden bunun yerini değiştirip duruyorsun? Sen bırak. Ne? Evet arkadaşlar bir sorun oldu ve kardeşim oyundan çıkmak zorunda kaldı. Hemen şu hava durumunu açık yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Aha. Ahmet geldi lan. Çözdün mü sorunu Ahmet? Çözdün mü sorunu? Tamam mı? Çözdün değil mi? Hayır bak. Çubuğa basmayacaksın. Sarı şeye basacaksın. Sarı şeye. Evet. Hadi Ahmet sorunu çözmüşsün. Hadi bak. Şimdi tarlaya devam ediyoruz. Çek ne? Çek ne? Şimdi arkadaşlar buraya böyle dolaşsana. Evet. Çok iyi. Bakın bana ya. Ay sen su getirmeye başla artık. Su getirmeye başla. Al. Al abi. Hayır içine koy şu çubuğun içine koy. Aha. Koy böyle dümdüz olsun ama. Ben kapı açayım. Sen iki kovayı da doldurup git. Abi böyle mi? Bence öyle. Çok güzel bu. Şöyle bir tane çeksek yeter. Ben geldim. Bakar bana. Kızıksız olmuş. Evet. Nereye lan? Hadi bir sürü koy Ahmet. Anladım. Evet, şimdi hemen şu şey yapalım. Ben şunu kapatayım. Tamam, sürekli değiştirme. Bende de var aynaları.
Evet çok güzel. Acaba Amerika kapısının yanına geçip dursan arkamdan belki seni göremeyebiliriz. Ama evet saklanmak şeylere bak. Gözleri kapat. Evet tamam bitirelim. Ama de çabuk koy suları. Neden? İşte. Club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. My friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation. Trust me, I'll give it a chance now. Evet arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Abone olmayı, bildirimler açmayı ve kanala like atmayı unutmayın. Tarlamızın devamını diğerki bölümde bitireceğiz. Hadi hepinize görüşürüz. Bay bay.